Mae codi a chario yn y gwaith yn ymwneud â chodi, gostwng, tynnu neu wthio sy'n cynnwys unrhyw lefel o risg. Yn wir, mae'r rhan fwyaf o amgylcheddau gwaith yn cyflogi pobl sy'n defnyddio technegau codi a chario. Os ydych chi'n edrych i weithio mewn rôl sy'n cynnwys codi a chario, ac angen hyfforddiant penodol mewn technegau codi a chario, yna manteisiwch ar hyfforddiant am ddim Cyngor Caerdydd. Mae'r pynciau'n cynnwys rhesymau dros godi a chario yn ddiogel, asesiadau risg, offer codi a chario, a sut i roi egwyddorion codi a chario diogel ar waith. Peidiwch â cholli'r cyfle. Cadwch eich lle am ddim heddiw trwy ffonio dim 2920 871 dim71 neu e-bostiwch ymholiadaddysgoedolion@caerdydd.gov.uk. Mae rhagor o wybodaeth ar gael ar ein gwefan www.dysgu.oedolioncaerdydd.co.uk.